Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, disi al re di Tir: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che il to cûr si è alterât, fintramai a dî: Jo o soi un diu, o regni suntune sente di Diu, tal to cûr di mâr, e, biel che tu sês un om e no un diu, tu âs fat dal to cûr un cûr di Diu. Propit, tu sês plui sapient di Denêl, nissun misteri no ti è platât. Cu la tô sapience e cu la tô inteligjence tu sês fat fuart, tu âs ingrumât aur e arint, e tai tiei depuesits. Cun dute chê sapience, cul to traficâ, tu âs fate cressi la tô fuarce. Si è alterât il to cûr par colpe de tô fuarce. Po ben, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Za che tu âs fat dal to cûr un cûr di Diu, ve, o fâs plombâ sore di te int foreste, de piês gjernazie. A tiraran fûr la lôr spade cuintri de tô biele sapience, a sporcjaran il to flandôr. Ti fasaran lâ jù ta chel altri mont, tu murarâs di muart violente tal font dal mâr. Vâstu ator disint: Jo o soi un diu? Tu sês devant di chel che ti coparà. Tu, tu sês un om e no un diu. Tu, tu sês tes grifis dai tiei sassins. Tu murarâs come chei cence circuncision, par man dai forescj. Propit jo, il Signôr, o ai fevelât. Sentence dal Signôr gno Diu. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, da sù un lament pal re di Tir, disi: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Tu, sigjil e spieli, plen di sapience e di une bielece uniche, tu eris tal Eden, tal zardin di Diu, riviestût di ogni piere preziose, di rubin, di topazi, di gjasp, di crosit, di oniç e di berli, di zafîr, di cuargnaline, di smeralt, e l'aur de tô vore al jere fûr di furniment. Ce sflandorôs che tu eris! Ti son stâts prontâts cuant che tu sês stât creât. Tu eris un cherubin cu li alis slargjadis. Ti àn fat vuardian. Tu sês stât su la mont sante di Diu. Tu vevis framieç di pieris e di fûc. Tu eris perfet pe tô condote, di cuant che tu sês stât creât, fin che no t'àn cjatât in te la tristerie. Cul to tant traficâ, tu ti sês stât jemplât di violence e di pecjâts. Ma ti ai disonorât parantji fûr de mont di Diu. Ti ai fat murî, cherubin vuardian, butantji lontan de pieris di fûc. Il to cûr si è alterât pe tô bielece. Tu âs pierdût il sintiment par colpe dal to sflandôr. Ti ai butât par tiere, lu ai fat in face dai rês parcè che ti viodin. Cui tiei masse pecjâts, cu la tô inicuitât dai tiei trafics, tu âs profanât i tiei trafics. E jo o ai fat saltâ fûr un fûc framieç di te e ti ai consumât, ti ai fat deventâ cinise su la tiere, devant di ducj chei che ti cjalin. Fra i popui, ducj chei che ti cognossin a sorin stâts scaturîts par te. Tu sês deventât un spavent e no tu esistarâs mai altri. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, volte la tô muse de bande di Sidon e profete cuintri di jê. Disi: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve chi che o soi cuintri di te, Sidon, o pandarai la mê glorie framieç di te. A ricognossaran che jo o soi il Signôr, cuant che fasarai cuintri di te un judizi che mi palesarà par sant. I mandarai cuintri di te la peste e i sancs pes sôs contradis, i ferîts a colaran framieç di jê, e la spade a sarà cuintri di jê in ogni bande. Cussì a ricognossaran che jo o soi il Signôr. Pe cjase di Israel, ducj i siei confinants a sbulugnin cuintri di jê. No saran plui une spine che cope, un spiçot che al ponç. A ricognossaran che jo o soi Adonai, il Signôr. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cuant che o tornarai a tirâ dongje la cjase di Israel di ducj i popui che le àn sparniçade mediant di lôr, o sarai ricognossût sant in face a ducj i forescj. A vivaran te tiere che i ai destinade al gno servidôr Jacop. A vivaran sigûrs e a fasaran sù cjasis, a plantaran vignâi. A vivaran sigûrs cuant che o fasarai sentence cuintri ducj chei che a son confinants e che a sbulugnin cuintri di lôr di ogni bande. e a ricognossaran che jo o soi il Signôr.